Sin mundo ya y herido por el cielo, un poema de Franklin Mieses Burgos. Sin mundo ya y herido por el cielo, voy hacia ti en mi carne de angustia iluminada, como en busca de una pretérita ribera, en donde serafines más altos y mejores harán por ti más blando y preferido este mi humano corazón de tierra. Oh, tú, la que sonríes magnífica y sublime desde tu eternidad desfalleciente, en vértigo de altura dolorosa, parte mi vida en dos como tus trenzas. No quiero que te digan ya más, mira tu hijo, el de tu humilde barro fabricado con sus hondos infiernos y sus cielos, en la terrible noche de sus polos, muriendo sin morir, petrificado y solo, tu hijo de tierra y de huracanes, hechos en la unidad universal del cosmos, tu hijo, el de las briznas de fuegos y los cantos en emergida isla de llanto y de dolores, el que te mira a ti transfigurado en clima de distintos hemisferios, uno y plural en tu palabra eterna. Aquí, compañero impasible, aquí, donde todos los cuerpos creados se procuran, aquí, donde se buscan los cuerpos y creados y se encuentran lo mismo que la imagen, que en procura va siempre de algún vidrio inmediato, como una flor marina sujeta por los 8 tentáculos de un pulpo, lo mismo que una estrella mordida por el diente nevado de su cielo, materia fija y dura, materia desde donde crecen mil manos largas para solo agarrarse, para solo buscarse en presencia de un mundo que tan solo es presencia, color, forma y sustancia en un mismo continuo ardoroso contacto, hecho de superficies varadas a la orilla, callada y solitaria de la noche, del aire. Aquí, compañero impasible, aquí, donde todas las hojas urgidas por el fuego de una terrible ansia van buscando la carne desnuda de la brisa en sus labios de alzados como 5 columnas suplicantes. Y el mar es solo un ojo melodioso con riberas de espumas para mirar el cielo. Aquí, donde las hierbas van pensando tan solo cómo hundirse hasta el fondo de la entraña terrestre. Yo no quiero encontrarte, cuerpo sólido y presencia. Yo no quiero encontrarte, concreta y sucedida, de otro modo distinto que no fueras de sueño, que no fueras de nube, de estupor o de grito, en la isla profunda de mi llanto enterrada. Aquí no quiero hallarte, posible, realizada, aquí no quiero hallarte, porque ya solo busco tu no ser en las cosas
para ser en mi esencia, para ser en mi árbol, en mi poblada selva de raíces muy hondas, en donde están fluyendo las aguas luminosas de otro cauce del murado. Oh, dulce voz, crecida del tamaño de un nombre, de la misma estatura de una pena callada, sin labios todavía donde sembrar sus letras, los signos expresivos para su oscura y nueva subterránea vendimia de maduras angustias, en donde nunca, nunca hallarán las semillas de sus extraños frutos, pues para ser tu risa que nunca había nacido, cuántos nardos hubieron de morir en el alba, cuántos granos de arena en la margen opuesta del litoral del mundo, desde el dolor primero que nació con nodriza de afiladas espinas, hasta el llanto sepulto de las piedras sin ojos, de las rosas sin alas. Todo ha sido un anhelo de epidermis heridas. Todo ha sido un continuo y furioso buscarse entre cuerpos y cuerpos de una terrestre carne de cielo despoblada, en donde a toda hora una soberbia soledad rugía o un enorme silencio terminaba. ¡Ay! ¿De qué pecho caliente de huracanes marinos viene ese oscuro viento? Viene ese oscuro viento para mesar los finos cabellos de las rosas que nacen en los pechos, que nacen en las manos y mueren en los blancos jardines de los dientes. Ese viento es el viento del eterno contacto del mundo con las cosas, el formidable viento que hace girar del amor al universo entero, desde el pequeño germen oculto entre las hojas, hasta la fe de aquellos que no mataron nunca su alma ni sus ojos, aquellos que han surgido creyendo que la brisa es un ala tendida, y la noche una negra paloma degollada más allá de las sombras, impenetrables sombras, de donde muchas veces descienden en legiones mis musicales ángeles borrachos, los que ya van sin cuerpos, porque se despojaron en el propio camino que retorna del mundo de su íntimo llanto, los que van siempre heridos de paisajes por dentro, estos únicamente quedarán liberados de la terrible lucha del humano contacto, en donde cada objeto creado es como un brazo, una garra tendida hacia otra presencia de su ser inmediata, que nada estará libre del sentido del tacto, que nada estará libre del crecido sentido, ni la hormiga ni el cardo, ni la estrella ni el nido, ni la tierra ni el agua, ni la noche ni el aire, ni la selva que muere en un ardiente pecho de pezones flotantes, ni la boca que ríe encendida de ojo de rojos claveles a lo lejos, ni los ojos tampoco, en donde un agua oscura va llena de sonámbulos violines delirantes, ni en esas claras gotas del celeste rocío, en donde un dulce cielo de pájaros habita.
que nada estará libre del firme y decidido clamor de su mandato, que nada estará libre, ni el asno pensativo, ni la piedra callada, ni el silencio amante enamorado, ni la madre ni el hijo, ni tú que has sido hecha de ardorosas palabras en medio de los rubios arcángeles dormidos. Que nada estará libre aquí en esta tierra, en este mismo espacio en que morimos, en una eterna muerte sin reposo. Presagio, yo estoy muerto con ella, sin rumoroso llanto de azucenas, desde un pecho que extingue sus ardientes cenizas, desde la misma rosa de hielo que ella habita, desde la misma niebla donde sus ojos miran la soledad del mundo, desde todas las cosas, inevitablemente, yo estoy muerto con ella. No valen los clarines que golpean desde el fondo terrible de los sueños. No valen los clarines con el eterno y duro gemir de sus cristales, de amor resquebrajados. No vale nada ahora, desde que ella se ha ido, ni el musgo que nos brinda su refugio tranquilo, ni la amarilla voz de los otoños, ni la piedra, ni el nardo, ni la arcilla madura, donde moldea el silencio su recóndita estatua. No vale nada ahora, desde que ella se ha ido. A la orilla del llanto sereno de la noche, a la orilla del llanto donde caen las estrellas, no sé desde qué sombra yo escucho sus campanas, palabras que se han ido de amor entre las gentes. Yo estoy muerto con ella, inevitablemente, desde todas las cosas que ignoran su presencia. La brizna más pequeña que esté lejos de ella, el mar, la tierra, el viento, la que no haya podido colgar su primavera furiosa de sonrisas o de besos, sobre el mármol sonoro que la cubre la frente, el traje que no tiene los ojos con que mira, o esas lluviosas manos donde vienen a reposar en ella los astros sonrientes. Yo estoy muerto con ella, inevitablemente, desde donde su pena estremecida grita, donde un río con ella pasa callando siempre. Primera variación. ¿De qué cielo distante, solitario, sin nombre, aquella espada vino, desnuda como un río? Aquella muda espada tan fría como el vidrio desolado del aire, tan honda como el agua sin riberas del llanto, donde el dolor agita su inmensa cabellera, para que se quebraran tus senderos de aroma, hubieron de habitarles caracoles al viento, arenas retorcidas como torres de humo, con manos oscuras como terribles dientes, hubieron de habitarle para siempre, rosa muerta sin llanto de campanas de bronce, isla sola sin nubes sobre el rosal anclada, mariposa sin alas cuyo sueño era el cielo, por las propias raíces tendidas como escala. Habrá para morirte que nacer en un lucero, pero no fue la muerte helada, sino el beso, el gemido profundo de tus propias espinas. ¿Quién apagó la aurora vegetal de tus pétalos? Pues ya desde un antiguo dolor tú te morías por dentro como todos, un poco. Segunda variación.
ahora que en mi asiento la inconmovible eternidad gritando, como un árbol erguido, como una oscura piedra caída en lo profundo, en un grito que cobra su precisa medida de estatura de cielo. Ahora que en mi carne yo sé que está esculpiendo la soledad su estatua de silencio, porque no soy un bosque, sino un hombre, limitado en la forma de su humana presencia. Devuélveme mi mar de otras edades, mi fino mar de vidrio transparente, con un náufrago cielo solitario en la aurora salobre de sus conchas, con sus yodos terribles, sus salitres de milenarios miedos oxidados, en el bronce sonoro de sus negras campanas, mi mar, mi viejo mar, poblado todo de corales profundos y tenebrosos légamos primarios, el que vive aún en mí petrificado, en las submarinas de pretéritos llantos congelados, el mar que no se ha ido, porque en mí está varado como en el tallo del rosal de rosa, como mi corazón sobre la tierra. Oh, dame tu oscura lámpara de sombras. Quiero irme de nuevo desnudando hasta volverme mar, ser sus olas. Tercera variación. Oh, llanto inagotable de no haber en dónde sembrar nuestras palabras, nuestros signos sin nombres designados, seco árbol en donde no crece ningún sueño, ninguna voz vibrante, madrugada tampoco, en el cielo remoto de los otros vocablos, de los otros sollozos caídos en el coro celeste de los ángeles, reino este cerrado, igual que los melones, negro como la entraña profunda de la tierra en que habitamos todos, con el solo destino vegetal de las ramas, de los troncos que existen mordidos por la tierra, sin ayer, sin mañana, sino siempre. ¿No crees que como ellos también hemos vivido desde el espanto mudo de nuestra inmensa y honda desolación humana? Alguien conmigo ahora, no obstante, llenará mi ruiseñor de luna, muerto de soledad entre los lirios, si no fuera por esa pared hecha de manos, de uñas y de dedos, de bocas y de dientes, en donde todo acto realizado se queda como una flor herida, como una cabellera destrozada, lo mismo que una estrella sobre mi cielo muerta. Estamos frente a frente en una eterna verdad que nos derrumba a todos como a livianas torres, como a espigas quebradas por la mano del viento. Ni tú ni yo podremos abrir un solo surco para sembrar su sombra, su enardecido aliento. Todos hemos crecido debajo de su cielo, todos hemos crecido, y ahora nuestros pechos tocan el rojo fuego crepitante que incendia sus cabellos tendidos sobre el mundo. ¿Somos ceniza o brasa para el tiempo feliz en que somos ceniza o brisa? Ni tú ni yo sabemos. Lloramos en una muerte larga, solitaria, sin fondo, en una muerte eterna.
hecha de eternidades. Siempre estamos muriendo desde todas las cosas. Conclusión. ¿Qué descarnada mano de arcángel o demonio en la insondable noche donde termina el mundo me está cerrando siempre tu ventana más alta? Esa ventana tuya que donde yo he querido lanzar mi último grito, mi más pesada piedra de soledad crecida. No es con trino de pájaros tirados a la orilla desolada del viento con que yo quiero hacer la música seráfica de tu inefable nombre. No es con trino de pájaros ni con temblor de agua recién amanecida con que yo quiero hacer la selva de rumores que pueblan tus cabellos, la sumergida arena que cruce temerosa por dentro de tus pétalos, en donde alguna playa solitaria agoniza de albatros y de espumas. No es con trino de pájaros, sino con tierra y hojas, con buriles oscuros de espanto y de ceniza, en donde otras campanas sin torres ni palomas vayan tocando solas sobre el mundo. Yo sé que el cristal tiene detrás de la perenne sonrisa de su cielo otros cielos despiertos, madrugados de voces, madrugados de lirios en otras primaveras distintas a tus flores. Y que no es este ahora, y el más preciso instante para arrancarle sordas palabras a las sombras, a este universo tuyo, en donde arrodilladas están todas las cosas, yo tendré que buscarte de nuevo en mis confines, rosa propia o estrella. Yo tendré que buscarte, quizás sombra caída de crespones espesos, pero siempre mordida, toda mordida, siempre de realidades mías. Sin embargo, ya nunca podrá venir la muerte para llevarte ahogada. Sin embargo, ya nunca podrá quien te destruya de amor o te deshaga de la más pura infancia donde enterraste todas tus raíces oscuras. Un soberbio verano te ha clavado en la entraña terrestre de mi cielo. Un soberbio verano y ya siempre desnuda estarás para el fuego de mis besos humanos, resuelta para el ansia de tenerte en mis labios, en donde mil demonios habrán de recibirte terribles y voraces, con un fino y hambriento presente de marfiles. No importa que te sueñe o piense trastornada, no importa que te mire en otras más profundas soledades, mi amor te irá siguiendo tendido como un brazo, te irá siguiendo siempre, tras todas las mudables presencias en que habites. Oruga, pez o nube, luna que irá alumbrando por otros cielos altos, por otras más lejanas riberas desoladas, en donde solo el viento de cerca te persiga, allí estará mi brazo. Mi cuerpo se habrá ido hacia otras torturas, hacia otras cadenas más hondas y distantes se habrá ido mi cuerpo. Sabrá Dios por qué rutas mortales irá huyendo con los vacíos,
ojos, como un árbol perdido, lo mismo que una oscura semilla, siempre sola, muriendo. Pero mi brazo no, mi brazo estará aquí al lado tuyo, soberbiamente, siempre, como una eternidad clavada en tu destino.